Voilà. Haray mi salmini on kala abonniiɗo ko Fouta TV ɗo e ɗiya page amen heddiiɗi fow. On fow ɗo weltanaa e ɗo hoorora e ɗo mantora fii mon ko dow. Haray on yii publication mo mi waɗi on ɗo ko Fouta TV ɗo. Haray wo justice la Guinée on inni, l'UFDG ɓe waawi waɗde congrès maɓɓe on. Mais non par condition kadi. Wo il faut que Ousmane Gawal tawe. Voilà. Haray ko ɗum ɗon woni kadi ɗo ni on activité on. Fii haray ɓe waawata ɓen janngude. Haray publication on ko ɗum wi'i wo l'UFDG no waawi organiser congrès mum on avec Ousmane Gawal. Voilà. Sans Ousmane Gawal, haray, sinaa ɗum no gasa hara, ɓe walidata congrès si waɗaama. Haray no onon kon no yiirɗon. No waawi accude commentaire ji ɗin. Voilà. Haray, bon, ko henɗum woni ɗum ɗo, ko piège ni, ka tigi tigi on. Ko henɗum, kon no yiirɗon. Voilà. Et puis, no woodi woɓɓe weltiiɓe, no woodi woɓɓe tawayɓe no woni frustré. Bon, haray woɓɓe no innde, honno ko bonne chose, woɓɓe no innde, ah, ko piège. Haray no ƴaawon no jippori. Haray onon kadi ɗon waawi accude commentaire ji ɗin. Ko honno yiiruɗon? Voilà. Voilà. Haray non, ɗum ɗo kadi innaali. Kono c'est bon, ɗum ɗon min hay si mi wowlaali. Haray accee commentaire ji ɗin après. Haray ko ɗum ɗon wontino e hoore laawol ni. No gasa si mi heɓoyi tan. E haray e waɗen débat, jonne yimɓe ɓen yewtere. Ok? A wara yimɓe yetto, mi yetta famille on. Kono ono abonné ɓen ko page amen. Yiɗuɓe ɓen ko men waɗata kon. Ɗon anndi ko page amen ko nendi. Loota soora, tabou sans tabou. Wala page ji ko tawata hara ko goongaaji ɗin tun no muusi non goy, kono ko goonga kan tun feƴƴinte ko page ji quoi. A waray, merci beaucoup, mi artoya e mo.